بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. حاضر ودان تبوي مها لوبتي مسلمة أخونا أختو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا تعرف كيس تبفرنا ඉවඩාගෙන ඉපදේ මිරේ අවුන මෙමි බාවවා දරුහකි කොළමඩුළු හිරිදන්දු කවුන්සිලා ජමියතුල් ඉන්තිබා ගුලිගෙන් කුරියගෙන්දා දීනි හේන්තරක ඉතුරු කුරුමුගේ ප්‍රෝග්‍රෑම්ගේ තෙරෙන් අවුන මෙ මිරේ මිරෂුග බාවවා හාස දරුස් මි දරුස්ගේ මවුදු තිබේ ෆොන්න මිහාර ඉවිගෙන් මිදියේ හුරුමෙත්තරි වෙගෙන්වා මස්සර් අවුන මෙ ගේ දුනියේග අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඒ බයි තන්තනකි මතිවරි මෑ තන්තන් කමුගා දවවා ෆාවේ එගොතුන් රත්තකුගේ තෙරෙන් මක්කායා මදීනා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි මෑ කරවවා හැම එගොත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි බයි දුවස්ත මෑ කරවවා මිසාදක ඊදු දුවහා අරෆාත් දුවහා මිෆද දුවස්ත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වනි මෑ කරවවා හැම එගොත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා bay massaruta wani mai kurabbafa egotu ramadan maha shaaban maha adi aharuga anna hurmettiri begenwa hataru mahe Allah subhanahu wa taala wani mai kurabbafa ege terega agun me miharu e mahegge duwasta heda kormu mida hajjumas dhul hijja mahaki Allah subhanahu wa taala mai kurabba mativeri kurabbafa wa massare mi islam deenuga onna bara mahuge terein hurmetteri kurabwa fawa hataru mahuge terein emmas lobeti ahunna aktunne Allah subhanahu wa taala mimas ma kurabwa mativeri kurabwa fawa minwaraki algon men eyamedu visna fikuru kofiya algon men haram waha minware Allah subhanahu wa taala kirit qur'anu ga wahi kurabwa fa wani wal fajr wa layalin ashr timang ilahu ಫಜರುಗೆ ವಗುತು ದುನಿಯೆಗೆ ಫಜಾ ಜವ್ವುಗೆ ತೆರೆಯ ಫಜರುಗೆ ಅಧಿಕಂ ಪಾಳುವೆಗೆ ಅನ್ನ ವಗುತು ಗಂದೆವ್ವಮೆ ಅದಿ ಏಫಹು ಹುರುಮೆತ್ತೆರೆವೆಗೆಂಬ ದಿಹ ದುವಸ್ ತಿಮಂ ಇಲಾಹು ಗಂದೆವ್ವಮೆ ಮುಫಸ್ಸಿರುನ್ ತಫ್ಸೀರ್ ಇದುಮೆರಿ ಮಿದಾಲ್ವಣಿ ಮಿತನುಗ ಮಿವಾ ದಿಹ ರೇಗೆ ಮುರಾದಕಿ ಏಯಿ ಹಜ್ಜು ಮಹುಗೆ ಮಿ ದುವಸ್ತಕುಗೆ ವಾಹಕಕ egota Abdullah ibn Abbas fada matvere sahabin wani tafsir kurwafa emima algon menna mi ayatu suratul fajr uge mi ayatum wes algon menna engin midani hajju mahuge dihawana duwahuge makkama mativerika adiwes Allah subhanahu wa taala kiritu qur'anuge eta tanegga mi duwastaka ishara kurwafa ve baqara suratuge taha suratuge Allah subhanahu wa taala mi wahakata genna wafawe den awon men jehedam wi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis furtaka nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis fur kurwafa wani ma min ayyamin al amalu salih fiha ahabbu ila allah min hadhihi al ashara Allah subhanahu wa taala ge hadratuga hew kantatta kurun emme lobweti wegen wani mi diha duwahu kura hew kantattake ewagoto sahabiye ko suwal kurabani e Allah ge rasulaye Allah mago jihad kurma buren wes mi duwastakuga kura heokantatta mativeri wegen vetoy tibe funenge to Allah mago jihad kurma ki kiha mativeri kamekka Allah subhanahu wa taala ge mago jihad kurma ki islam diinuge rukuntaka islam diinuge alukantattere badairu emme mati daraja शहीदुन्नकी अल्लाह सुब्हानहु व तआला एमीहुना वकी खास दर्जतके सुवरुगे के तैयार कुरवा फावा बय शहीदुन्नकी एमीहुम गे हशिगंडुं ले ओहरी एमीहुम बिम्मच्च मरुवेगे शहीदुवेगे वेट्टे वगुतु फेरिगे एमीहुम गे हुरिहा फाफे अल्लाह सुब्हानहु व तआला फुस्सवा मतिवेरी बय enama rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurabani Allah ge mauga kandi hifage bandi hifage jihad kurma wurmes hajju mahuge mi diha duwahu kura he amalu mativeri wegen ve hame kene ekadege faan istisna kurabani emme mihe emiha Allah ge mauga jihad kurman dukuti enaga atugo huriha mudalaka enage amilla nafsage nukume Allah ge mauga jihad ko emburi enage rashan nuwate enage aidage mihun gata nice
Allah maguga shahidwa miha nun den Allah maguga jihad kura emmena vuren ves midwasta hoga namaz ko roda hifa zakat di Qur'an kiyawa zikru ko ule mihun mativeri vegen mavegen ve emme Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful qur'ani fa'akthiru fihinna at-tasbih wat-tahmid wat-takbir tib aw kama qala alaihi salatu wassalam tibamihum midwastakuga gine tasbih kiyashe gine takbir kiyashe gine hamdu kurashe obe tahunne awon men midwastakuga gine takbir kiyumaki edevegen wa kame miharwes awon men takbir kiyene takbir kiyaka ilumeri midawani hajju mahoge furtama duwa nuwata hajju mahoge handu sabitwa wagutum ferigen gos ayyam tashriyuge timmana duwas ei idu hajju mahoge teravana duwahuge irosuma demedu hama komme wagutegga takbir kiyumaki edevegen wa kameke enaves ei mutlaq takbir ega maane ki komme miha ko emiha ko amille gega vies badigega vies doniga odi matiga vies danu matiga vies hama takbir kiyamvi takbir kiyaka waki sigae wardu wegen aispennei Allahu akbar evara kiyas fudene Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira mivara kiyas fudene ebe fulaka kiyunu waraka Allahu gine takbir kiyamvi kudin nindawairu bedeni veri nuwata mammai nuwata bappen ekudinna ves takbir kiya demvi geeterega ves takbir kiyamvi adi rashuterega ves takbir kiyamvi midwastaka ki mi takbir kiyum edebegen ba duwastake ei awon menge isve gospawa mativeri sahabin amadu kurabba pawa gote Abdullah ibn Abbas Abu Hurairah radhiyallahu anhu bazaran nukume wadage haru adu fulun Allahu akbar kiya fa takbir kiyuwa kamave ebe fulun egota haru adun takbir kima bazar gole ehe mistakun ebe fulun ge fahatun takbir kiya kama riwawe ge asfave ehwima kuri zamanuga hajju mas ferhijja kamawanama takbir kiyun ei onna kame enamas mi zamanuga hajju mas ferunima bay rarruga bay mujtamatakuga awul menna adu iveni berujaha adu awul menna adu iveni dandi jaha adu awul menna adu iveni stage ala adu awul menna adu iveni miveni nasha gurupe gennam tayyarwa adu enames dobe tahunne awul men miyadu islam dinuge mativeri usuta dukollima miyadu tibe fulun visnada duniyega awul men muslimunna voren nikameti bay ko bato awul menge mi satta islami gawmuga miyadu kirit rasula muhammadu sallallahu alaihi wasallam ge difauga bahennu buneve hingadu men nubeve edaraje awon men miwani nikameti vefa awon men ge din awon men du kollima ehmima mi mativeri vegenwa mi mal vegenwa mi barakat vegenwa dostakuga gine awon men ebejhe takbir kiyam gine awon men ebejhe zikru kuram gine awon men ebejhe he amal ta gina kuram lobe ta khunne awon men miga visnamvi awon men ramadan mahu namaz kurma samalukan de gota Ramadan mahu kiriti Qur'an kiyawa awon me samal kan de gota mi diha duwahu awon me hibbar kollamvi Ramadan mahu vejje ei 30 duwas ennuto mi fahar moti emme diha duwas mi diha duwahu duwaluge waguttahuga awon men Qur'an namada kiyawa Qur'anuge ayattaka de sadaqata Ramadan mahuge duwaluge waguttahuga awon men kiyawa Qur'an vuren Allah hadratuga mativeri vegemve Ramadan mahuga awon men Quran namaz takavure mi diha duwahu alwon men Quran namaz ta Allah ge hadratuga mativeri vegemve idumeri midalwani ege sababu Imam Hafiz Ibn Hajar rahimahullah vidalwani mi duwasta eha mativeri duwahaka vi hajju mahuga ekani islam dinuga Allah subhanahu wa ta'ala lawwafa hataru ruku ei namada zakata rodeya hajju mi hataru kanta hamekani kureveni aharuga Puriha 11 mahuge tereng nuwata 12 mahuge tereng komma hegga komma hegge kurevene hajju mahuga ehnuto hajju mahuga mi ramadan mahuga hajj devene te vismiheka ramadan mahuga hajj devene to ramadan mahuga agun menna roja hifidane ramadan mahuga agun menna zakat hagguwa mi zakat devidane ramadan mahuga agun menna namaz kurevidane ramadan mahuga agun menna hajju vevene ta Nuevene. Misalaka Rajab mahuga awon men namaz kurevene ennundo
rajab mahuga awun men sunne rode ve sifene rajab mahuga awun men zakat ves devene rajab mahuga hajj deve danata hajj nukureve ehma islam dinuga allah dawwa islam kamuge fas rukunge terei beru fusha fenna hataru rukun ei namada zakata rodiya hajju hamekeni jamawani komba gutega aharuga jama koreveni komba gutega hajju mahu ehemve allah ga hadratuga hajju masiha mativeri mahaka vegentani ingeto tube honangi tube har kiven kam mi masiha mativeri mahaka dani ei ehen evves masaregga mi hataru kanta jame nukureve evves mihaka isadaka algon me daturu hadafa den aharme hajjuwane komme harge bodu chuttige kiya fahen algon me bal korevene tahajju nukureve islam dinuga kame furihimu foy kame badaden nukureve enunto ehndima mi wara mativeregemba duwastake miduwastaka algon me kurimatlani kihinetto mi algon me medu korinche suwal algon me ramadan maha kurimatlani kihine edustaka warbola algon me tayyaru wegen kurimatlani ehnuto ramadan mas annanya ma kurin algon me ekama tayyaruwa geetere ves tayyar kuran adi algon me namaz kuruma ves adi tarawih namaz diuma ves algon me ma kurin tayyaruwa eka konekaka evahaka dekeve enames miduwasta algon me miwani warbola ghafidu efa miyadu hajju mahuge mi ma mativeri duwastaka ki hama alwan menna aadaage duwastaki gama vejje enames mi allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga emme mativeri vegen wa duwas mi emme mativeri vegen wa duwasta bay idumeri vidalwani aharuga anna tinsateka fastolas fas duwahuge terein allah ge hadratuga emme mativeri vegen wa duwahaki arafat duwahe ei hajju duwas adi bay anebba idumeri vidalwani ei yawmun nahur ei bodu idu duwas ehmima mi de duwas mi annani kom mahegga hajju mahuga ehmima hajju mas mavegen bani ehmima mi massaruga awun menna kurevene warak gine hew kantetta hunnane konkantetta awun menna kurevene awun menna amuka mihem bunane namada rodya zakata guruwan kewma enunto enem stibe bonenge to miduwas takuga algon men mihaka misalaka kame koddeni geeka algon me mi misalaka AC hadaka furi geeka algon men gosse AC hadadeni allah hattaka ehmiji aharuge ehen duwastakuga egota ekan kurma vore mi mahuga ekan kurum kine bani sawabuge gotu mativere vegen tane hame egota algon men badi mihaka goalan dani misalaka gaattimage mihaku badive oleni miduwasrena badi bole kamabanama miduwaswaru algon men ege gos ene goada kamabanama miduwaswaru algon menge sawab kine bane ma mativere vegen bane misala ka algon men kurividana wara hewa made muskule ve fatibe algon menge mamma nuwata bappa duniyega e demihun tere mihe nuwata income vies algon men miduwaswaru komme duwahako hendunu fatihu fatis namaz koggen ei miha kawlumen gulada mammage haadu nota bappage haadu miduwaswaru bedum aharuge ehen duwastaka bedum avare sawabu gotun kine wani ma mativere wegen tan ehmima mi hiyokamuge musu mi allah subhanahu wa ta'ala algonmenge hayatuga miya vure iru naruwane hewegen wa duwastakaka ehmima mi duwastaka kuge faada algonmege beje hew gotuga libiganna tobe takunne mikan kuruma emme muhim kamaki algonu men tawbabu algonu men kureve kuffa fatakun tawbabu algonu men na midwastawge makkan egijje ehmima algonu men samaduwan jehene midwastawge faafata kurumun durheliwa midwastawge mihunge ghiba bunuma siyasi zuwabu kuruma mihunna ararum wuma mihunna dimada huturu nantakun gowuma mifada emmeha neggani kankamu algon me miduwastawga ihuna wuren boda samadu kan digen durheliwan jehene en nuniya algon menna mi mativeri duwastakuge hurumai enaga deveni mativeri vegenwa mad vegenwa tan duwastaka tantana waguttakuge hurumai terikan nagada mihuna allah subhanahu wa ta'ala lobiwe wodin nugannawane ehmima allah ge hadratuga maadegen wa komme tanaka algon menge hituga mativeri kan dein wane algon men kiwe kaabatullah gefula deka algon men lobive etantana algon men hurmetere ko hitani kiwe ei gefulu algon men mikeni
nuwata Allah ge gekolu ennu to ei etana vore reet imarat neti mata duniya ma reeti kom mi hadawun tantan hure ennu to gefulaki hadares kana inna fotte gota innani ennames algon men komme mihe kos duniya ge me dam beenoni kontanaka gefula ennu to tibe fundenge to efaharaku Indonesia ga Christian missionary bayako nasora di fatora bayako aisa fagiru mi muslimun tahka lari demun gos emihu eta ahare wanden lari dini mi lari dini ki kora emihu islam dinu beru koldam bege den emihu egota detin aharu lari di ehive gedoru aladi base farwa koddi nimunima emihu mi hitarane mihar den mimihun tibeni islam din dukoge nasora dinu badefe ehmima emihunge e project nimmalumuge gotum bevi borsinga party bawafa emihun ehi terivi emmen mi ekkurani mikahada hodaka ekkoffa komme mihe kariga mi ahani wakin aharemen timihunam midin larita save koggen kontanaka hemme dam beenu wani hurihame wes bolani aharemen me dam beenu wani kabatullah ge furash emihunge huriha duho kuri huriha kam kine vevi bekaroi enudo ema muslimunge hitu kawbatullah gefula med lobi onnani ei Allah subhanahu wa taala ge gekol wima egota algon me mi duwaswaru dehe mi duwastahuge mativeri kamattaka mi duwastakuge mak kamattaka algon me bejehe kikura faafatakun ihuna woren boda durwa ebe sahade algon me bunani mi duwastakuga ghiban nubunefa de mi duwasta nimunima ghiba bunhareke enu enames miduwastagaki Allah subhanahu wa taala hasa kurawwa mativeri kurawwa fawa duwastake wima miduwastawga algonme ebejehe ki kura durhediwa wargina kankamo algon kurimes buni fadein mifada komme musumegga mifada komme heo kamek algonmenna hasu kurun emme muhimu asasaki algonmen Allah ge maga taubahu Allah ge maga tauba nuwa mihaka kihne mikamuge heo kon hodeni to no hoden kuba taubayaki taubage maaneki arai bahuga taubage maaneki return wu nuwata emburi au ei misalaka e kandala fonna borderum bera devunima mi devuni kandala foi im fahana alaka engunima emburi e imuge teriya wanu mi mikeni taubagume ingeto taubagume mikeni eya tauba wumuga emme muhim asasaki emme muhim sharutaki koba kura faafai wagutun huttado Allah subhanahu wa ta'ala kirid qur'ana adi rasul sallallahu alaihi wasallam ge sunnatu ge aliga idum verin ebori kanaluwa fa tauba wuma sharutu take koba furtama sharutaki algon me tauba wanjeheni kive rashmi huna fala rafanati kurmunda faafa rashmi huna engidanati ta misalaka wakkam kura kamwanama emiha wakkam kurane ko rashmihika fenijje hama ki kurani emiha alpes bindala fane enudo ama alpes bindala fane emma e rashmi hundake birunto wakkam kur huttaden jeheni nuni gadakirite wanta Allah subhanahu wa ta'ala emiha fadiheko emiha ya azab deva fane dito wakkam kur huttaden jeheni mitano kongote wegen wakkam kur huttaden jeheni furtama gotte devana gotta devanagoy evima tawbaumge furtama sharutaki Allah hattaka tawba wanjeheni yam mikeni niyeggatume ingeto e furtama devana kamaki e korevu munda faafae wagutun huttado misalaka firimiha ya nengi hile firihanaka waibai message koreve kamabbanama mi wagutun ferige emihe kujehene e message korun ki kora huttada fa number jehene delete kodda misalaka sengerate bove mihe kamabbanama mi wagutun ferigin jehene sengerate fotta latara ella dafa ekamokun durhediwa ei miyam mikiyani faafa huttadume ingeto timwana kamaki e kurevu munda faafai kurevuniti ekama deravu hitama kurumennu deravu hitama kurumaki e onna kamennu deravumaki ko bada deravumaki e faafai nukurevunama hada rangale timannage hayatun hada
mi gina waguteke mi hede korawuni bekar gotuge egoto ekkada hita arennu hita icche erun wa ekama deravu misaka kamen nukorawunu nama hada rangale egota mi deravu enot english bom mikia guilty feel won ei wage ke ek nukorawunu nama egota enage hita eru hataruwana sharutaki koba hataruwana sharutaki den duhaku es efafa nukurane kama azumu kandelo efafa nukuru menno nukurane kama kikuru azumu kandelo awul me evs mihaka guarantee no devene den du aharen efafa nukurane kama inawul menna kewara balikashi bay enuto insanunna ki wara balikashi bay ehma algon menna Allah subhanahu wa ta'ala algon menna nufude war taklifen ujessawa algon menna wati efafa nukurane kama azumu kandelo ingeto ega maane ki inshallah den timanna sengerete nuboname inshallah den timanna harangotuga hide mihuna wahake nudakkaname inshallah den timanna evves namade dulen nukuraname miyadun ferigen timanna uriha namade kuraname e azumu kandelo den e kurevunu faafe ki adamuge dariyegge ehen insanegge haggu ege himene kame kama wanama e haggu jehene raddu kura misaka adamu dari hagge misaka wakkame koffa geyakun laritake naga pori emidriya emihaya e larita den jehene mihege ghiba bune foti mihege neti moshi foti emidje ene kibe maafa edin jehene ekam idumeri midalwani emihaya neengita ginafara ghiba bunani do ehadatuka misaka e timanna koridu gossa kadeka wahaka mi bandarumatige dekkime ehem bune fiya paharege emiha itura ruliya istane ruliya isken demihungo ratteka kinawani kendego vedan enudo efada halatege idumeri midalwani lazimen nune kommen ewahaka ena gatuko bunaka ehnamais enaya aharemen ghiba buni tan nuta ghiba buni bandarumatige kavijjeya aharemen den tibi tanegga ehem mihako ena ya behe gotun kudamis behe bonakam banama arme jehne ena difa ko ene rahmellevuma fa hosemedi dua kurima ev mimbarum fudene ingeto evima kitak ganta angon mi kiyadini tawba avumuga benuwa kitak ganta tawba avumuga magani ne hataru sharute ei allah ikhlas tere kamago tawba avum kureve faafa du kollu faafa kurevunu kamattaka deravun den efafa nukurane kama azumu kandelo den efafe ki adamuge dariyege hagge ehin insanege hagge ekuleve faafa kama wanama ekamegga enage hinhalal hodun nuwata eneya heromelde vedi enage nettantanuga dua ko eneya madha kiyum mikala kankam kuro mi faskanta furihama vejje mihegge tauba irad kurevi Allah subhanahu wa ta'ala qabulu kurafane tibe fonne engeto Allah subhanahu wa ta'ala alutakunge tauba qabul kurawwan ilah beenuwa minwaro aduwaswa angur kiya dena wahake huriya kodapudin ready ta tayyaro behemhamana wahake kiya denge konga wahake kiya deme jinni wahake edduha ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurawani mීහකු ජමලෙක්ගේ මච්ච සවාරවෙගෙන් සහරායිග්ග සහරායකි කොංකාතන්තනේ කොකොමලෙන්ගේද සහරායෙන්ගේත සහරායකි මී හනෆස් කොන් ඔන්න හුස් බින් ඉංගේ ඒ බේරුගම්ත ගුණා සහරා දිවේ රාජ්‍යක නුහුණා එකහද බිමෙග්ග එකහද තනෙග්ග දතුරු කොෆ ඒ සමානුගේ දතුරු කුරානි ජමල් මතීග දෝ e zamanu nuhunnane kare baskade saakade nuhunnane ema jamad wei er emme e durutantana mihun dan emme boda beenun kurane jamadaka miheku sawaru wegen e ena kaane ichessa bone ichessa aruwagen kottu aruwagen daturu koffa ena midani daturu koffa gos waki hisabakum bisa gekke digu daturu kurar amuko mi restu kuran nuwata warubodi fiduma mi sahara tere unnane kudi gas hedifa gaganaka iskola awara unna awara kudi kashigina gas e gahuge kashita nuwata e gas gawgo unna fattaka mi kashita kaani jamadu aslu den hema ekala bay gastakuge dasuga innane wara kuda hiya kole hedifa ennundo den ekka wara hunuga wara
awiga daturu ko fadamiha kabar kudukuda hiya kole ves ewani war aram tan kolaka ennu tawani em egotam ena mi faabani gahig ge kariya min daturu kuram gos warobadi fidwa faabafa e gahuge mi gofigandegga ofigandegga mi ekkeda jamadu ge karuga ala konnaneta laga ennu to e lagam mi assadani jamad assada fa ekkeda hiya koluge bimmati gahama ena burakashi damadi kihinevi nideni ene niden warbodu eforje ennu tawani den ene nideni nidefa den ena teduwono iru hede wono iru ena ge jamadenne den kine hadane post rata kulane nuni fps status apurane ta timanna meveni saharayage gelligene molene annashe bada e zamana gun hunnane ekavs kame ennu tawani den ena fara hodan ehennames ene ke ene ge jamaden no fehno den ene hitarane hisab ene ge haya kinevi nimuni wagotaki e jamadu mati ge ene behetti fengala puri kambaruwes kaangena roshikola kadurkoles betti e jamadu mati ga ena kontaka feng hodan dani saharayaki amako arabi jazira arabi gawmtakuga saharatagu nunnane evvis waraka fene kitewara konunakas fene nudibene hingawa kine ebbod sahara kadatu qurani e zamanu hasako mihune dirnus ulene e karikarikke ehme ena gabul qurani den hisab ena kine wi kama maruwi kama enu to den ena hitam miyarani den timanna mi gaskari anakas onnaniye mi gaskari golge maruwejja den mige emmas devas pohomves mi hisabu miheku daturu koffa min zamanege dies amko mihu warbol viduwa faabani hiyade gas gahkariyetta එහෙම මිගස්කාරිය බයකු ෆෑබා දුවහකුන් තිමන්නගේ කෂිත පෙණිගම මෙස් වරද පානතයි එහෙම එහෙන් හිතා ඒන ඒ ගස්කාරියක ඔන්නනේ අනෙක් කවුව කියන මෙවනි නිදි ජෙහෙනේ අනෙක් කැසේනේ නිදෙනේ දෙන් ඒන නිදාප අනෙක් හේලි ඉරු ඒනගේ බෝදා කොළුග එක්කද ජමදු අයිස් මඩු ජහාගෙන් අදබ් වෙරි කමක් ඕවි කොන්කේ හංසස් කුරවෙන්නේ algonne tasawwur ves nukurevene astu algonne me miyeke tasawwur ves nukurevene misalaka kanduwe mi wadanukume ule miheku dingiya ekkon gellifa ege eta irefahon coast guard e miha fenunima emihaya eva ihsas algonne men kine bayan koddevene to nukurevene eguta minevi devana pahara duniya awuge ihsas ene kurevuni rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurevani ena wagutun avas avah teduwe ekkeda jamaduge laganuga hifafa ene bunewuniye ya rabb anta abdi wa ana rabbuka e allahwe timannage alae timanne ki allahge rabbe konka bahe mi bunewuni kufuruge bahe henno to ekamuke ene by far ufawima ni bunewe ittiwes nengene mi honna derawima wes ufawima wes dudum bunewena bahe nengene henno to astu ena muslimaku hama buddhiga horegen ehm bune femiha dinum beruwane enames muslimaku nengumege terega oligen kufruga bay bunjes dinum beru nuwakam mi hadisa engeni rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurwani akhta'ta bi farhihi ena e vi ufaduge bodukam ene gosko nubakon e bas bune buniye dem mi wahaka kiya devapa nabiyya sallallahu alaihi wasallam sahabin dannawani mi asto mi wahaka on tibefuna kiyadi sababu sahabina dannawani Allah subhanahu wa ta'ala ge alutakunge tere ahareme mi bimmatiga hingafa mi ududashoge hiyawahi kamuga mi lola mi kamfata mi dula mi gunawanta beenu koggen Allah uredi Allah haram kurevi kanta sirra faaluga ko eta ahare banden egota uluma faho visnigen e uleveni goskan kam gabudu kurevigen Allah subhanahu wa ta'ala ge hadurata ena taubave rujuave den namadu qur'ane kamuge azumu kanda ala efada gotaka algolmengi terein Allah hadu kurawwa fa mitiba mihunge terein aluntakunge terein mihako Allah ga maga tauba vejje nama e jamaduge verimihaya devana pahara jamadu fenunima
ehena wa ufadavuren boda Allah subhanahu wa ta'ala ufave bodi gannave tasawwur kurave to e jamaduge veri miha e jamada anuda enage haya hisabun nimuni ennonto enamas alugonu menge mihaku tawbanu wi Allah subhanahu wa ta'ala ge milkiyat konche maduwani konche ituruwani ebbes maduwana to vis ituruwani to nuwane ehennama ves alugonu men ebbes are bare nen iruves ladu haya kudakamun alugonu men Allahuge bimuga Allahuge ududashuga Allahu haduko Allahu devvi rizqu kaagen Allahu devvi gunawantakun fahish kantattakko namadu nuko mihuna zuwabu ko mihen ulefa Allahu devvi sikundiya kommes mihaku gurwanuge ayate noda hadise kiwi adu mi kamfate ivigen eniya visnigen Allahu maga tauba wima ikkena jamaduge miha devana pahara jamadu libunima eva ufadavuren boda kada kiritiwanta muritiwanta rahmanuwanta ilahu ufave bodigannave em algon me tauba nuwam wikive algon me tauba wa komme faharak Allah subhanahu wa ta'ala ufave bodigannava dobete akunna aftunne miyavure rahmanuwanta miyavure ogawanta ilahi libeneta algon me kive duwa daku sateka fahar inhas fahar wes kive Allah ufanu koddevamwe algon men astaghfirullah kiya komme faharak Allah subhanahu wa ta'ala ufave bodigannava kiya minbaraka e jamaduge veri mihaya devana fahara jamadu libunima ena evi ufadavuren boda evi mam algon men Allah ge maga tauba wamvi Allah subhanahu wa ta'ala ge maga tauba wamvi tobeti ahunna khtunne ekan kuram miyavuren rangon fursate nonnane algon menna mi mad duwasta libi algon men hayatu mi duwasta bekaru e faitu buma fawdin algon kan nenge kom mahe kon duwahe annanden kame algon men tauba no mi tibeni emima mi Allah ga maga tauba wan emme rangon fursat den hame gota mi mad duwasta ko algon men kurivene ane muhima heyo amada ki ibe fon nenge to hajju mahuge nuwana duwas hajju duwas arafat duwahuge roda hifum arafat duwahuge roda hifuma ki sunnekan gadavegen wa kame nabiya sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurawani ahtasibu an yukaffira Allah as-sanata qablaha walladhi ba'daha wake ki arafat duwahuge roda hifafi kama vanama timan kade fan ummid kurawame Allah subhanahu wa ta'ala isvediya ahara adi annan way aharuge faafata emihegge kudi faafata fussawane kama emima arafat duwahuge rode ki hajju veri num mihuna mustahab ebahi sunnekan gadavegen wa duwahe roda hifam adi arafat duwahu pura duwa yaki ei emme rangalu duwa emima arafat duwahu gine ro mi arafat duwahu rode hure gine duwa kurmaki ei algon menna libe warar ranuge fursate enemes algon metire evves mihaka yagin kamenne miya haruge arafat duwas algon menna baddal kofane kame emima algon men miyadu ferigen ves he amalu kuram gina kuramvi den lobete ahunne mi mativeri duwasta huga Allah subhanahu wa ta'ala hamekani makkama mativeri kan devviye nune tibe fonne ege to muslimunna islamunna Allah devvi emme bodu niume Allah devvi hajju mahigge terega ekon niumate kaige to ivis befulaka algon men islamunna Allah subhanahu wa ta'ala devvi emme bodu niume islamu ki kura insanunge terem bayaka Allah subhanahu wa ta'ala evren warugada evren bodu niumate nudevva e niume Allah subhanahu wa ta'ala algon men devvi hajju mahikka mi duwastakuga algon men mihar mi hede koromunda duwastakuga e miige sadeste ke tahari kuri arafat bimuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hunnawani ko Allah subhanahu wa ta'ala bawa lavani al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina miyadu timan ilahu tibami hunge din tibami hunna furihama ko devva tibami hun ulemvi gotaki e din kama russawa wodigen fime tobe tahunne mi Musa ge faanuge umme yahudinna Isa ge faanuge umme nasara inna bes Allah nu devani umate hame kani Muhammad ge faanuge ummate devni umate mi furihama wefawa dine duniyage evves ummataka nulibe algon menge mi umme fiyawa ehen huriha ummatigge ves waki hisabakun emihunge foi expire wegende
guarantee hamave emihun jehani a ganun asasiye genna muslimun nujhene a ganun asasiye ufaddaka muslimun nujhene a gawaltake ufaddaka Allah subhanahu wa ta'ala algun menna miwani giyamed duha jehende algun men ulene magu dakkawafa evren bodu niumate nei ehme kaabul ahbare kiunu bekadaku islamuge kurin e yahudinge ilumeriye umar gafanuge zamanuge umar gafanuge ariha madina ya ais mibunani ya amir al mu'minin e mu'min takuge amire timammen yahudinge macca kiriti qur'anuga wa a ate bawa lebunu nama eduwa ki ei idu duwa kamuga timamme belimu hiye den umar gafan suwal kurani ei kon ayate hiye den e yahudi kalege kaubul ahbar bunani demme angonu miki maida suratuga ay al yawma akmaltu lakum dinakum tibami hunna medu tibami hunge di timang ila furihama kodde wafime e ay kimo umar gafan dannawani timan kadege faana enge e ay Allah subhanahu wa ta'ala bawa levi kiriti rasulullah muhammadun sallallahu alaihi wasallam kon tanegga kunnawani kon kan ei kon aharigge kon duwahigge kan ei hijurai dihawana haruge hajju mahuge nuwaivi ukuru duwahigge menduruge wagutuge ei hajjatul wada'uga nabiyya sallallahu alaihi wasallam emme fahum kurbi hajju duwahu arafat bi muga ikdek fan sallallahu alaihi wasallam hunnawani kon Allah subhanahu wa ta'ala mi ay bawa devi hemi ma algon men muslimun na dibi fami wani emme bodu niuma devi ves midwaswaro mi ves midwaswaro ge makkama mativerikan hama waginda kame emme dobeta hunne algon ummid kora algon mihar tibe funna mi hurumettervegen wa mi mativeregen wa duwastaku ge makkan komes waraka sifa ko deviche kama mihar tibe funna engene hajju mahagi kiha mad duwastake ekka enge wadagen nafito huriya be funnes mihar enge to hajju mahage makka duniyega Allah subhanahu wa ta'ala labbafa emme mad duwastake ki koba December mahage bodu chuttita nune Ramadan mahage duwastatta kon duwastake emme mad duwastake awun mi hurihar dekki waaka tibe funema adi nuisnenita kon duwastake emme mad duwastake hajju mahage afiriyam befulu munafi angem befulu en duwa hetta hajju maga furtum diya duwas amma tunaga ekam ebbas wa befulu ehwima e as algon mire hamekani miwaru tibefulu engunas algon fude egeto ehme mige fahun komme aharigge hajju mawge diyawana duwa algon me ki qur'ane beru jahani algon me ki qur'ane ramadan mawge alukam quran hiwaage wi gota mi duwastawga alukam kurma hiwaage wani ema mi duwastawga algon mena khatim kureveneta diha duwam khatime kureveneta duwala ko timfe kiyewafiye diha duwam khatime kurevene ennodo hama algon men 30 duwas banden dam namaz kuran ennoto helagen tibe tarawih namaz kuran hama kiyewan algon menna mi diha duwa hama algon mena isha namaz fahu dam namaz nu kureveneta kurevene dam namaz kurun tibe fun engeto ei hama ekani mi Ramadan ma rodama khasa kamenno isha namaz ko avadi wege iru fajru ga adika faaluma deeterege miga komme wagutegga emiha derakuwe kuriyas mi hataru rakuwe kuriyas ewani damu namada engeto misaka nidafa fatis namadu bangi govumuge 30 minute kurin helage wudu kogge derakuwe kuriyas emiha ya libene damu namadu kurumuge sawab ehma algon me madu fattam wi mikahal amal takura hame gota algon me muguna he kiriti qurwa misadaka duada ko timfai kiyevene eggadi irtere qabul kuranta eggadi irtere timfai kiyevene asto ehmima kiriti qurwan kiyuma tankole wagutu heda kurumim ingeto emme diha duwas vaagawon midakkane asto diha duwa besno nuwa duwas ei den ane ei mi idu duwa mi hajju mahoge furtama nuwa duwas dekam diha duwas kiyani mi arabi bahoge egota kiyem wege ehma algon me mi duwastawga hasa samalu kame demvi adi mi duwastawga waha ka algon me mitiba tuttu kudinna mi mad duwastake kan visna demvi mi kuliwar kule duwastake no mi mad duwastake
mi alukamuge duwastake mi hurumettirivegen wa duwastake ehmima mi duwasta hoga algon men tiben jeheni miskita ginginen ere gota algon men ge kantatta rawan jeheni alukantaka fushu nara gota ei mi duwasta hoge hurumettir kama maakkan algon men hasil wana gotaki ema duwa ki Allah subhanahu wa taala algon shati emha dobeti akhunna akhtunna mi barakateri duwasta hoge faada he gotuga dibumuge tawfiq minbar korevum adi algon men ki heobas adwaha heobas qabul kora baykam ga devwa miharuge hajjum duwahuge mativeri roda hifumuge tawfiq devwa algon menge eidaki ufaveri eidekamuga levo subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.